Selamat datang di NBL Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat siang saudaraku. Untuk silaturahmi kali ini kami insya Allah akan mengedukasi cara pemasangan dan pemakaian lem yang saya udah bahas ya, udah saya kasihkan ke teman-teman. Sebelumnya izinkan kami NBL Channel untuk mendoakan teman-teman kami, saudara-saudara kami yang masih sakit. Mudah-mudahan Allah berikan jalan kesembuhan dan berikan jalan obat yang terbaik. Untuk teman-teman saudara kita yang masih diuji oleh Allah, oleh Tuhan Yang Maha Esa berupa cobaan mungkin susah ataupun musibah, mudah-mudahan Allah kuatkan, mudahkan Allah kasih jalan keluar dan diberikan ketabahan, keikhlasan. Oke, sekarang mengulas tentang bagaimana sih sistem dan pemasangan sepuluh itu yang benar gitu ya. Jadi teman-teman hanya belajar tapi tidak ngerti di edukasinya sama aja bohong. Dan di tempat kami NBL kami kita bikin teman-teman semudah mungkin, selebihnya apa ya, ya tak mudahkan gitu ya. Bagaimana sistem dan caranya gitu ya. Nah, kalau untuk sebuah speaker saudaraku, teman-teman ini perlu tak edukasi, mungkin hanya waktunya 3 sampai 4 menit tak edukasi ya. Jadi sekalian gitu ya. Ini contoh saja ya, contoh yang paling gampang. Ini contoh yang paling gampang saudaraku, mau dari 4 in sampai dengan 21 in saudaraku ya. Ini bagi semua speaker. Contoh ini gulungan bawah. Nah ini ya saudaraku, tak kasih namanya L1 ya. Kita ukur saja. Yang enggak punya sket mat otomatis digital enggak apa-apa, pakai senti enggak apa-apa, sama saja. Nih ya, kita ukur dulu dari ujungnya sampai ke bawahnya ya. Kita ukur. Nah, hasilnya di seberapa dia. Nah ini saudaraku, ini kan kalau ditarik begini, kalau memang dia masih nyangkut dia enggak mau ya. Ini ya, dia enggak mau, pasti begini kan. Nah pokoknya sampai pas dan enggak loncat ya. Nah, segini. Nah ini saudaraku, nah nih ketemunya berapa saudaraku itu 23,9. Udah kita tulis saja 23,9. Ini hasil dari 10 speaker kita ya, 23,9. Oke, kita ndak usah bahas ini dulu, kita singkirkan. Ini untuk mendapatkan hasil kembali ke seperti pabrik ya. Nah kita ukur di sini ada medan magnet. Nah ini saudaraku, ini ada medan magnetnya. Kalau saya ya nggak tahu kalau teman-teman yang lain ya. Ini kita ukur saja berapa tebalnya. Nah ini segini teman-teman, biar kelihatan ya. Kalau teman-teman kayak gini kesusahan, begini kesusahan, enggak usah bingung saudaraku. Ini tak kasih tekniknya. Nih, ini sorong aja, disorong saja sampai berapa ini. Nih ya, nih teman-teman, kita sorong saja sampai mentok ya. Nah, ini sampai mentok ya, sampai ini mentok ya. Nah, nanti tinggal ukur ketemunya berapa itu. Nah, 9,9. Jadi hampir 1 cm ini ya. Ini ya. Kalau sudah mentok jangan dianu lagi. Nah, ini contoh ya. Ini kan enggak mau, mungkin mau kan begini kan. Udah dorong aja sampai dia mentok. Nah, sampai dia mentok ya saudaraku ya. Nah, sampai dia mentok. Nah, nih kalau sudah mentok kan enggak mau lagi nih. Nah, ini tadi di 99, ini berapa?
Wah, lo kok tambah panjang? Ntar dulu. Tak pentokkan dulu. Iya. Nah, 98 ya. Akhir ya. Oke. 98 akhir. Nanti tinggal teman-teman tak kasih tahu triknya. Ini saya juga belajar ya, bukan menggurui. Sharing. Yang bagus monggo sampai ambil, yang enggak bagus ya enggak usah gitu ya. Ini ketemunya di 9,8. Di 9 ya kan? Di 9,8. Nah, ini tinggal dikurangin. 23,9 diambil 9,8. Nih ya. Saudaraku. Ini saudaraku ya. Hasil dari ketebalan kumparan spool speaker atau voice coil 4 in adalah 23,9 ya. Terus sementara medan magnet ketebalannya 9,8 ya. 9,8 ya. Oke, ini sudah clear. Tinggal kita bagi, kita kurangin ya, sorry. 23,9 ya. 23,9 dikurangin 9,8 hasil 14,1. Oke, kita tulis di sini 14,1. Ini hasil dari pengurangan lebar tinggi voice coil untuk spoolnya sama 9,8 itu ketebalan magnetnya ya. Jadi 9,8. Oke, hasilnya jadi 14,1. Oke. 14,1 ini harus dibagi dua saudaraku. Kenapa? Karena ini magnetnya. Ini ya. Mudah-mudahan teman-teman kelihatan ya. Ini magnetnya. Jadi speaker tuh nanti begini saudaraku, spoolnya ini ya. Nah, jadi begini. Nah, ini. Jadi begini ya. Jadi kalau ini di tengah-tengah, begitu mau dibikin sub low juga ndak nyangkut di bawah, mau dibikin ke atas ini juga nggak lewat dari magnetnya ini ya. Nah, itu ya. Untuk ini penjelasan yang mudah dan gampang, nggak pakai teknik-teknik yang lain ya. Nah, jadi ini untuk saya pribadi. Oke, jadi 14,1 dibagi 2. Jadi tinggal ini sisanya 14,1 kita bagi 2. Ketemunya di 7,0 ya. Ketemunya di 7,05. Nah, apa itu Mas gitu ya. Apa itu Mas 705 itu? Nah, nanti teman-teman tak liatin. Jadi nggak usah bingung-bingung. Nih ya, mau dari atas monggo, dari bawah monggo, tidak ada hubungan. Kita ukur di sini, kita cari ke ukuran 705. Nah, 705. 705. Nah, 705. Nah, saudaraku. Nah, nih. 70 ya. 705. 70 ini di 70 ya. Kalau di 5-nya ini dia senti akhir ya. Nah, nanti ketemunya 7,5 ini ya. Nah, ini kan 7,0 ya. Ketemunya 7,0. Jadi kita kasih di 7 ya. Ini ya. Nah, 7 ini kita kasih tanda di sini. Iya. Teman-teman kelihatan enggak ini? Nah, ini ya. Ini di dalam ya. Nah, ini 7, ini atas, gulungan atas. Kita ambil 7 ukuran ini. Nah, 7 ukuran itu kan segini nih. Kalau teman-teman mau di bawah, mau di atas sama ya. Nah, biasanya saya tak giniin aja saudaraku. Nah, tak giniin aja saudaraku. Kelihatan enggak ya? Ntar dulu saudaraku. Biar di dalamnya kelihatan ya. Jadi nggak sia-sia mengedukasi. Nah, ini spool akhir dari atas
kita ambil ukuran 7 ya, kita garis. Nah, ini di 2 titik ya, 2 titik biar kita nanti sama semua ya. Nah, kita ambil di 2 titik biar sama semua. 4 titik lebih bagus. Nah, ini saudaraku, 4 titik dari sini ya. Nah, 4 titik dari sini. Nah, nanti ini akan indah pada waktunya setelah teman-teman ngerti apa gunanya ini ya. Nah, iya. Oke, udah semua ya, 4 titik ini semua ya, udah dikasih. Nah, ini caranya saudaraku. Jadi nggak usah mumet-mumet mikir-mikir apa sih bagaimana pasangnya, udah kembali ke ukuran pabrik ya. Kita buka nih, itu kan medan magnet tuh atas nih ya, itu medan magnet nih ya. Cek biar teman-teman enak ngelihatnya, biar fokus. Nah, ini masangnya di L1 L2. L1 itu maksudnya gulungan pertama dan L2 itu gulungan terakhir. Itu menjadikan proteksi untuk nilai positif dan negatifnya. Jadi jangan salah ya. Ini mau dibalik begini pun tidak bisa dipasang gitu saudaraku ya. Jadi nah, ini namanya kabel kumis ya. Kabel kumis itu untuk negatif dan positifnya gulungan pertama. Ini kita masukkan ya, kita masukkan. Ini masukannya jangan maksa ya. Ini sampai nanti tembus di titik magnet yang kita ukur. Itu saudaraku. Kan kelihatan banget itu ya. Kelihatan banget yang tadi kita ukur ya. Nih. Ini saudaraku, titiknya ya. Nih ya, titiknya ini ya. Nah, tuh. Titiknya itu enggak ke sana ya. Nih, karena kita udah bagi ini. Nih ya. Segini nah saudaraku. Nah, itu nanti kita kasih kertas. Nah, begitu kita udah pegang, itu enggak mungkin ke sana ya. Enggak mungkin ke sana ya. Oke. Saya carikan kertas dulu. Ini saudaraku yang kita kasih tanda tadi ya. Yang udah kita kasih tanda itu kita pasang. Kita pasang. Terus baru kita kasih pembatas. Kalau yang punya kertas prespan ya kertas prespan, kertas sepul, kertas sepul. Nah, karena saya nggak punya, yos pakainya sembarang saja. Yang penting nilai ketebalannya itu sama, gitu ya. Nilai ketebalannya sama. Jadi nggak usah dibikin repot. Nggak bikin wah aku nggak punya kertas prespan, yang harus edukasi ke prespan. Ini kertas bekasnya tutupnya buku, sampul buku. Nah, jadi bisa dipakaikan semuanya. Jadi mengedukasi ini yang ada di sekitar kita ya. Kalau yang ada kertas prespannya yang kita harus beli itu, waduh, sembuh wes. Kita mikirnya juga mumet ya. Ya kalau ada, kalau enggak ada. Kalau di toko-toko kecil ada. Nah, adanya kalau yang lain, nah itu repot. Nah, jadi kita pergunakan buku, yang penting kanan kirinya itu sama saudaraku ya. Nah, untuk ketebalannya sebentar tak ukurkan ya. Ketebalannya kertas buku ini berapa gitu ya. Jadi, sekalian mengedukasi ke teman-teman. Nah, mungkin kalau untuk yang biasa tahu di kertas ya, ataupun di ketebalannya, wah, ini saya hanya sekedar anu aja ya. Nih 0,1 dan 0,1 mili. Nah, ini ketebalannya ya. Jadi ketebalan itu kan beda-beda. Nah, ini kita bikinkan semuanya kanan kiri semuanya rapat sama. Jadi nggak ada yang ini saudaraku ya. Kita bikinkan sama, tinggal geser saja. Oke. Wes jangan pusing-pusing. Nah, tuh. Yang ketinggian kita potong. Wes ngono wae. Ngasihnya edukasi. Nah, ini saudaraku ya. Kita bikin semuanya ini sama. Antara sela-sela satu dan yang lain tuh jaraknya ininya sama ya. Nih. Seperti ini ya. Nah, ini saudaraku ya. Kalau yang ketinggian kita potong biar semuanya sama ya. Nanti saya edukasinya yang
Jadi ini waduh banyak banget sudah ini edukasinya saudaraku. Jadi sudah caranya masang sepul. Nah, ini seperti ini ya, caranya masang sepul, cara bikin lem. Nah, udah kena semua ini. Nah, ini nanti caranya kita ngaplikasikan lem kita. Gitu ya. Nah, ini enggak usah disolder dulu. Ini ditempatkan, maksudnya dibikinkan jalan yang baik biar nanti ini bisa ke lem dan hasilnya nanti enggak cetor ya. Ini kan masih panjang, kita gulung. Nah, ini saudaraku udah dikasih batas, tekniknya yang tadi ya. Udah kasih batas, kemudian kita pergunakan lem yang kita bikin ya. Kita ambil aja secukupnya ya. Kita ambil saja secukupnya, kira-kira untuk 18 itu cukup ya, untuk 18 itu cukup ya. Karena kan memang banyak itu ya. Nah, ini ya segini aja, terus kita tutup kembali yang bekasnya. Oke, setelah itu kita ambil pigmen pewarna ya, tak kasih pigmen atau pewarna ya. Nah, saya makainya juga sedikit juga ini saudaraku, sedikit aja. Nah, ya sedikit aja ya, kita ambil sedikit aja. Nah, ini sedikit aja. Kalau yang nggak suka pakai pewarna ya juga enggak apa-apa ya. Nih ya, kita aduk dulu di sini ya jadi satu. Kita aduk di sini jadi satu. Ini warnanya sudah berubah ya, udah berubah jadi hitam. Oke ya, baru kita ambilkan pengeringnya saudaraku. Nah, pengeringnya itu kalau mau kering ya dikasih yang banyak itu ya, sorry. Nah, kalau saya biasanya tak hitung tetes itu, biasanya tak pakaikan di ini saudaraku, apa namanya, tak pakaikan di bekasnya tutupnya itu ya, bekasnya lem G ya. Ini contoh aja ya, ini ya, ini kira-kira aja ya, kira-kira saja saudaraku ya. Nah, kira-kira aja 1 2 3 4 5, kira-kira saja ya. Jadi biar cepat kering ya. Kita aduk sampai rata. Nanti ini hasilnya lemnya sangat luar biasa saudaraku, lemnya super kuat ini ya, lemnya insya Allah super kuat. Ini saya sudah tak pakai bolak-balik, alhamdulillah tidak masalah dengan lemnya. 10 yang mawut. Nah, itu ya. Nah, ini kan agak encer sudah ya. Oke, sekiranya ini udah mantap, udah bagus, udah rata, baru kita pasang ya, kita lemkan di sini. Nah, ini saudaraku, kita kira-kira saja ya, yang penting rata, nggak delemok-delemok ya. Nanti habis itu kita ratakan pakai apa namanya, kayu. Kita nanti ratakan pakai kayu saudaraku ya. Nah, ini biar
biar rata dulu, salah satunya kisi-kisinya biar rata dulu. Nanti kalau sudah rata baru kita tindis pakai kayu ya, ratakan pakai kayu atau jenisnya ya, bukan ditindis ininya spekernya, tidak, untuk nindis lemnya ya biar rata masuk ke dalam. Nah ini nanti kalau teman-teman keenceran takutnya masuk ke dalam sana ya, masuk ke dalam sana, makanya jangan terlalu encer ya, jangan terlalu encer, usahakan jangan terlalu encer. Dan kalau bikin juga dikira-kira pengertiannya, dikira-kira yo biar bagusnya pas gitu ya, bagusnya pas jadi nggak tersisa. Bagusnya pas, nggak tersisa. Nah seperti ini saudaraku. Insya Allah hasilnya luar biasa. Pokoknya kalau ikutin sama yang tak bikin, insya Allah hasilnya luar biasa. Nah ini yang di samping-samping itu dimasukkan ya, yang di samping-samping dimasukkan sehingga rata di sela-selanya ya. Oke, kalau ini sudah memang bersih ya, ini sudah bersih, nggak ada sisa di sini, baru kita carikan penopang untuk memasukkan ke sela-selanya ini ya, biar rata ya. Kalau saya biasanya pakai kuas, tapi kalau pakai kuas itu nanti apa namanya, kuasnya nggak bisa dipakai lagi. Nah mendingan yang terbaik pakai apa? Yang terbaik pakai buku ini bekasnya tadi ya, sisanya tadi. Seperti apa bikinnya nih saudaraku ya. Ini yang mau dibikin rata seberapa, misalkan 1 cm ya, kita tinggal sesuaikan 1 cm gini ya, ini ya. Nah ini saudaraku, kita geser aja tuh ke sana, jadi nanti rata hasilnya. Nanti hasilnya biar rata ya. Nah tuh saudaraku, kalau kepengen bagus ya pakai kayak gini, mau bikin sendiri bisa, nggak ada yang beli. Nah tuh ya, untuk memadatkan lemnya, biar lemnya itu masuk di spool. Nah itu ya. Nah ini tinggal kita tunggu kering, yang sebelahnya juga disamakan, diratakan. Ini saudaraku, udah jadi ya, sudah jadi. Lemnya diratakan, sisa-sisa lemnya diratakan biar nggak ada nempel-nempel di dinding-dindingnya ya. Nah itu hasilnya saudaraku. Nah tuh hasilnya. Oke, kita pindah. Mungkin itu saja saudaraku, ini caranya pemasangan spool dan caranya bikin lem. Ini udah tak coba sendiri ya, udah tak coba, sampai juga tak kasih video. Mungkin itu bermanfaat buat teman-teman yang lain. Terima kasih, tetap sehat, tetap
berbuat baik, sebarkan kebaikan hingga kita lupa untuk berbuat jahat sama orang gitu ya. Mungkin itu saja. Kalau ada salah di perkataan, ucapan ataupun senda gurau ataupun kata-kata yang kurang sopan, kami NBL Channel minta mohon maaf ke teman-teman saudaraku semuanya. Jangan lupa kita juga dikasih saran, kita juga di komen biar kita ini lebih tahu apa kekurangan kita dan apa untuk kita yang kedepannya lebih bagus. Mungkin itu saja saudaraku. Tetap sehat, jaga kesehatan. Salam semuanya untuk keluarga. Tetap beraktivitas. Yang belum like silahkan di like, yang belum subscribe silahkan di subscribe. Bagikan ke teman-teman agar teman-teman lain itu teredukasi. Mungkin itu saja saudaraku. Terima kasih. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai, salam gler dari Balikpapan, Kalimantan Timur.